ég held að ég hafi bara nánast fæðst með pensilinn í höndunum sko, því að ég hef verið að krota og tekna og skapa frá ég bara hreinlega mann eftir mér. Foreldrar mínir þeir sá ég hafi áhuga og sendi mér myndlistaskóla og ég var krotandi á allt sem að fyrir varð og enda með því að sendi mér bara í myndlistaskóla. Ég var byrjað að hafa áhugalist þegar ég var krakki. Ég nýbyrjaði málamáli, bara í byrjun árs, 2000. En þú veist, ég byrjaði að hafa mikinn áhuga í þriðja bekk og byrjaði að tekna mikið þá. Þetta því að besti vinur minn var sérst, mjög góður í að tekna og getur ekki neitt í dag, aumingi. Haldi ekki áfram, sko. Hvernig list ger ég? Sko, ég er auðvitað í málaralist, fyrst og fremst, og hérna olíulitun. Ég elska flakka á milli, já, komur að segja, milli stíla. Það er erfitt að segja hvers konar list, en það er olía á striga sem er upp á aldur mitt. Ég er sem sagt myndlistamaður og þá má segja að það er ástundum sem verður af lífstíl. En svo hef ég líka, af því að myndlist og list er gerðin þannig að það er stundum erfitt að fá salt í grautinn. Ef maður ætlar eingöngu helgar sér því. Þannig að þá hef ég kennt bæði í myndlistaskólanum í Reykjavík og líka í listaháskólanum. Hey, hvers konar list ég á við? Ég stjórna verki sem að inniheldur listamenn, sem að margir listamenn koma að. Alls konar segir, náttúrulega aðalega flúra, en hérna En síðan náttúrulega teikna ég á til bara upp á fönnið og mála líka, olíumálingu. Og ef það telst með að syngja og spila gítar og eitthvað. Ég held ég hafa nú byrjað að fikta við það sem ég er að gera í dag. Ég minna öllum þessum árum seinna bara leið og ég fekk áhuga á að feta mig inn á þessa braut sem heitir myndlistar hönnunar eitthvað, það er einhver undir vitund í manni. Ég vissi lengi, ég ætlaði að reyna að vinna forvinnuna og síðan að enda í málverki. Og ég lagði strax í mínu námi alltaf aðal áherslu á það sem ég kallað illustration eða myndskreytingar. Og myndlistin mín, hún er sennilega, myndu margir segja, raunsæ og dalti illustratíf, grafísk og eitthvað, ég er svo sem út um allt og því reyni að hanga á línunni. En ætli það heiti ekki að maður sé realisti. Jú, ég hugsa það. List eitthvað sem er óhamið, það er ekkert að temja það og hérna hreyfir við mér. En nú er þetta bara mín upplifun, guð mig góður. Ég fengið 30 milljónir mann sem hefur enginn að samála hvað væri list. Það er bara svona þess. Ef þú tekur mynd og zoomar lengst inn á eitthvað, þá er það bara öðruvísi heldur en það sem við sjáum. Ef það er eitthvað öðruvísi sem við sjáum dagstælega, þá finnst mér að vera list. Það er eitthvað stærra en hugurinn minn. Það er stærra en hugurinn þinn. Það er stærra en hugurinn okkar vegna sem það er miklu dýpra. Það er eitthvað af þessum listum hreyfir við þér og þú hefur gaman að sjá þetta, þá er það listaverk. Og þú hefur líka gaman að sjá það 10 árum seinna. Það sé eitthvað aðeins annað í því. Manneskjur nota tungumál og þarna til að tala við hvort annað. En list er eitthvað svona eins og fólk er að tala saman. Nema það er engin samtöl, þeir eru bara að lýsa tilfinningar á blaði. Já, eins og ég sé listsköpun í dag,
þá ríkir auðvitað algjört frelsi. Ég myndi bara næstum segja kaos. Og margir halda að þeir geti bara komast upp með hvað sem er og kalla þessi listamenn. Ég upplifi það ef ég er að búa til verk sem verður síðan tilbúið. Og finnum á stundum að maður hefur ekki alveg stjórn sjálf, þú veist, að því maður er að fást við eitthvað sem er stærra en ég sjálf. Og leið og ég ætla eitthvað með bara að stjórna því, þá getur ég bara að kjæfta og þá hættir það að vera sjálfstætt. Allt sem að einhvern veginn ýtir viðmanni, þetta er stórt spurt og mikið svæði, en fyrir utan lista hugtakið, alls og að við erum alltaf að reyna að ramma eitthvað inn og skilgreina, við erum sífellt að því. Náttúrulega sér slíka náttúrulega geggja listaverk. Himinninn aldrei eins og veðurfar og gróður og litaflóra og allt sem við sækjum í lífinu tökum við beint og óbeint af lífinu sjálfu ef það er hægt að orða það þannig. Ég veit ekki hvað gerir list af list. Ég held bara að list sé list þegar listamaðurinn finnst að vera list. Þannig að list er svolítið persónubundin en hún satt þar sem það ekki verið það. Hún getur líka verið, list getur líka bara verið eitthvað stofnað af náttúrunni og það getur verið svo fallegt að það eru bara orðið að list. Dótapissur eru list og þannig að púðar eru list. List getur verið hvað sem er. List getur verið að búa til bánsa getur verið list. Allt í heiminum getur verið list. En hérna, en frelsinu, þessu frelsi sem við höfum í dag, því fylgir ábyrgð. Og ég skil það nútíma maðurinn á örugglega mjög erfitt með að gera upp fyrir sig hvort verkið sé list eða ekki. En hérna, ég vil meina það að alvöru listamaður, hann mun standast tímans tönn. Og framtíðin mun sem oftast skera út um það hvort að verkina séu einhvers virðið eða ekki. Þannig sé ég hlutina. Það sem við tökum frá og setjum í aðgengilegt form eins og þetta húsin okkar, bílana okkar, sama hvað okkur dettur í huga, allt sem að svona verður með einum eða öðrum hætti öðruvísi í framsetningu og hugmyndafræði að það brýtur sig út úr meðal norminu og verður að list. Já, eitthvað svo list.